Non laso adin akai ahut ili Karbi arat atum keplang kephi atum kangjar ahem mate helicopter, aeroplane atum kachethap atum penang an aphai dotanglo. Voiphit ta isi ningduk alam, pini arni an sitame ili Karbi kedukdet arat atum hem konglong mate bus kachethap longle atum penang an atum dolang. Labangke Borpung lapen Tarapung arat henlo. Borpung lapen Tarapung arat atum pini an sitame bus kachethap long ing-arveng asonsi nelitum thekponlong. Borpung lapen Tarapung atovar kehingnopik ajok lapen tovar angbong along langroi langjeng kedo ajok pini arni an sitame laso ahavar bus mate hem konglong chelat un-edetlo. Non ningkreng apor le putangte truck aso chedamsi, laso truck aso alongsi kebi kethi pen chenglok kadokave laso truck aso along chethap pensi, laso truck aso along alanglitum jangkrai pensi alanglitum chelat ponbomlo. Voiphit sitame ningduk alam, barla apor ahut masap arve kejang le putangte tovar kehingnopik ajok laso truck aso sitame alanglitum chelat un-edetpo. Barla apor ahut jongsi kemane keso kin-edet le putangte rat atum thurpak pensi alanglitum charchong charchong pensi laso ahavar nangpar pensi alanglitum keso chelangpon nangkoklo. Isi ningdukpik alam, methang Karbi Anglong Autonomous Council dokok sitame Borpung lapen Tarapung ahavar atum pini an sitame hem konglong hapan keleledet lapen truck pen alanglitum kesung keboi nangkok ajok penang an ilitum thekponlong lapen ningdukpik khangjang alam. Borpung Tarapung puke penang an ilitum Karbi atum penang an arjulonglo. Voiphit ta mek hini pen theklongle alanglitum ladak havar along alanglitum kosonsi keduk kethak alangtum keboi kesung ma. Laso aphuthak non ilitum theklonglo. Lapu tovar kehingno laso ajok pen alanglitum penang an kesung theklonglo, alangtum kedam kevang sitame ladak hem konglong kavedet mate bus kavedet ajok rat atum la non ilitum theklonglo, la truck asoso, la laso hem konglong asoso, laso truck asoso pensi alanglitum rat sitame keboi kesung sitame alangtum kedam chevang-ilo, ladaksi sarpi sarpo atum ta dolo, kebi thi atum ta si dolo. Laso alanglitum kesung keboi alam aphuthak ladak hem konglong katevar abang aphan lamthe si arjupon sedang. Tangte korte pini latum laso kesung aphuthak laso tovar nanglitum la kedam kevang kevek nangkok la kesung pon ke? Nelitum kesung kesunglo sitame bang government pen jongsi na ali nangbonai pipe bode pu ta suli nangkok nelitum ke. Nanglitum laso tovar mate arve jongsi kejangsirlo pute nanglitum la kevek pon nang, nangtum phere meme ason laso aphuthak nangli pilo pu-ik kan? Kephere ke dokoklo lake, phere pu bang ali ke hingno tangdaklo apot phere hita pulang lapusi boi bo apu vek relo nelitum ke. Isi lam laso jongsi arve thechet pute nanglitum ladak laso tovar chelat un-e ma nangtum? Nelitum ke porhel pu hita arve the-ong pute nelitum ke chelat no dak. Nangli ahin pen nangte ladak council asor aphan nangli pilo pachini ingtung ke? Neli ahin ke council asor aphan ke la avelo, jongsi ali nang, ali aphuthak abang lake, ali abang nangbonai pisi keme pu neli ke. Choro dam neli lalo. To choro paro ladak chethapdun penang an so-arlo atum sitame alangtum tele lamthe asima. Ni tangte laso tovar kehingno aphuthak nelitum la kachethap pon kephere meme ason do ma nanglitum? Dolo, laso abang ke ahoklo nelitum ke, seta upai ave tangte po dam nangkoklo lasonsi. Isi lam laso lam te pini nanglitum kedam-ik ko, nangsi kedam pulang da? Chokihola. Chokihola. Diphu. Diphu. Te laso kedam kevang, laso hem konglong nanglitum kachethapdun, nanglitum kosonlo kesung kepho nang la, penang an tovar kehingno nelitum thekponlo, laso kedam kevang nanglitum penang kedak kelak sita do ponpo. Lasonlo, lasi la phere meme adim along ke nelitum sun proof si keng me dam damlo. Anke mesen ajo te ako chethap thupo, lasonsi suli bom. Le, ante isi lam ason nanglitum la sodet un-edet ason sodet nanglitum kosonsi kechepon ponpo lake? Lason ke nelitum sodet ahut abang ke la gari ta dam un-e, arve kejang pen ajoine po phan si chelo nanglo, chikimpo phan pensi dam nanglo. Nangli ahin pen ante la Autonomous Council, EM, CEM, MP, MLA atum aphan nangli pen pilo pachini, choningridun kangtung ke, pachinidun kangtung ke? Nelitum ke kaiketa la EM, CEM, EM atum kevang ke nelitum ke la tovar aphuthak lo, ako ho se chelang ahem lahai si nelitum ke kaiketa choningridunlo, setame pini arni ta nelitum aphan pachun thekthelang. Isi lam arjulang tangte ni nanglitum ladak penang an aningkan, ningkan phokep throkep dotanglo. Laso angbong pen ASDC ta vanglo, BJP ta vanglo, Congress ta vanglo. Laso angbong, laso sorkar kethom angbong pen nanglitum kopi pilo kerap kelongdun tang nanglitum kesung keboi aphuthak ke? Nelitum ke kerap kelong ke avelo. Kaike putangte lo la. Ene ke population aphan pupo, mane abang poisa vanpo, lapu chongthui chobaipo, kroidunpo, pi pidetpo, setame kepanung ke kai ason thakthaklo, kelangle ke kai ason thakthaklo. Lasi ha ASDC ahut sagori kipi la theklonglo. Medicare anat bang phli dolo, ICDS anat banghini dolo, la anchotlo. Pini arni ta BJP Congress lake avelo, lahai ke kachechak anchotlo. Isi alam neli kejut isi alam arjulang, la BJP asorkar atum alangtum chipu tangte penang an develop vanlo, lapen poriborton ta van-olo pu, laso aputhak, laso BJP aso aputhak aphan neli kopili ning chethe do kente? Nelitum theklongle. Thangnat ta ning kethe ason ave.